Udah subscribe belum? Kalau belum ya subscribe lah. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Nih baksonya mantap boh. Malam bro, malam ini kita unboxing bakso Ponorogo ini. Saya tadi beli 10.000 saja bro. Ya kita makanya ini lagi tes api baru. Jadi kita unboxing pakai bakso Ponorogo pakai api baru. Mantap, cabenya pas. Barusan saya tambahkan nasi biar kenyal. Kalau 10.000 dapat satu pentolnya seperti ini. Dagingnya terasa bro. Terasa dagingnya. Mantap. Pedas. Pedas. Mie-nya bro. Mie-nya lumayan. Saya tambah nasi tadi. Kalau makan di rumah ini enaknya pakai nasi. Tadi saya hitung-hitung, jika beli 10.000 dapat 5 pentol ini, 4 atau 5. Ini saya hitung 4 pentol dapat. Mantap bro. Mungkin itu dia video kali ini. Temu bro video berikutnya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.